Baco ya Jibril. La aqra'u. Ambo ndak bisa mambaco doh ya Muhammad. Kato Jibril, baco Muhammad. La aqra'u. Iqra, baca. Fi'il amar, suruah. Iqra, sabuik. La, ambo ndak bisa. Setelah itu, kato Jibril, "Iqra bismi rabbikal lazi." Ah, tu ha. Baco Muhammad, jo Tuhan baco. Ko agak tinggi kaji ko, Mak Ipen. Tadi Nabi Muhammad disuruh baca, "La aqra'u," kami ndak bisa mambaco. Sudah tu, ah, kato Jibril, "Jo Tuhan baco Muhammad." Kalau jo Tuhan, kalau jo Tuhan, apo nan indak bisa? Kan itu kaji tu jo. Kalau jo Tuhan, apo ndak bisa? Kalau awak manga bisa. Kalau awak ndak ado bisa ciek lah, manga awak bisa. Colah sabuik manga awak bisa. Co caliak Bapak Ibu, nan biaso ambo tunjuakan, ambo contohan. Kini caliak dunsanak, kini ambo duduak nampak dek awak tagak. Sagalo urang nan mancaliak je duduak nampak dek awak tagak. Awak lo diarik pulo lai. Kalau model ko nampak dek awak tagak duduak. Ha, co caliak, Bu. Dari duduak men, kalau baso kami buek basuang pakai men, Bu. Dari duduak je ka tagak, kalau ndak sato kudaraik Allah, ndak tagak awak doh, Pak. Tu kahem, dari duduak ka tagak, kalau ndak ditagakan Tuhan, ndak tagak awak doh. Ko duduak awak, awak ka tagak ko mah, ndak ditagakan dek Tuhan, ndak bisa. Cubolah pikiu-pikiu nah dek awak. Pikiu-pikiu ko baso kami Manggopoh Simpang Gudang den dek. Ambo lamo Simpang Gudang tu mangaji lo, pikia-pikia tu pikiu-pikiu. Kalau ilia, iliu. Kalau aia, aiu. Kalau mudiak, ah, jan mudiu lah. Ndak mudiu tu dah tu. Kalau mudiak, mudiak nye. Mudiu deh pulo, siang-siang je. Ah, induak dunsanak, apak-apak, guru-guru yang kami muliakan. Jadi artinya apa? Artinyo apo juo dunsanak buek di ateh dunia ko, jan tinggaan Tuhan. Itu kaji. Tu kaji nan sabana. Manga di ateh dunia ko jan tinggaan Tuhan. Awak kalau dima-dima, di lah lupo ka Tuhan. Baru sangenek pangkek jadi dusun, dusun pangkek pokoknyo, ndak namuah ka surau lai doh. Mano surau aja, adalah di dusun kini. Dusun pangkek, angek urang bupati ka surau. Dusun je, ko mau nan singguang dusun ko, ko tu ko dusun tibo mah tahu ambo. Ah, tu tongko bantak-antak dusun kami ndak, mau kasih ambo lun di ma lai. Mangana dusun gaji, cak, bagaro dusun gaji. Mangana tu nyo kapandaian awak jadi dusun, alah sombong sakali. Urang jadi bupati, jadi anggota DPR, jadi presiden, ado sombong naro. Ada apa? Kaji karano tagaso ujuik diri. Karano tagaso we ado, mako siko nyo maden. Kalau ndak den, masajik tu kalau ndak muncuang den ka. Kalau ndak den nan mauruih, kalau ndak den lah bae, kalau ndak den jadi imam, kalau ndak den, ndak den, ndak den. Tu Tuhan, cubolah pikia, manga je Tuhan le. Tu kalau lah awak je sado alah tu Tuhan manga, cubolah, kan bisa je naluri tu. Cubolah. Akhirnyo apo ngko? Akhirnyo kito lupo. Akhirnyo kito lupo ka Tuhan. Maka jangan ini sampai terjadi. Maka Jibril maingin, "Iqra bismi rabbika." Kalau engkau ndak bisa, ya Muhammad, baco jo Tuhan yang telah menjadikan engkau. Kiro e Bapak Ibu, kalau jo Allah, ndak ado gadiang nan indak, ndak ado nan indak, mukasuik nan indak sampai, ndak ado nan diama nan indak pacah, kalau dengan la ilaha. Ulang baliak, la ilaha. Kaduo, isie di siko wajib mambaco. Ko Quran ko, Bapak Ibu, bilo lah pandai awak mangaji. Ko bilo ka pandai mangaji kati bawah. Ha. Nak sia yo, nak je lah baik. Awak mangaji nyo manonton je. Ko nan salah nak induak e nan salah babalian Android. Aluih e bawah. HP Android lo. Ko bini labai ko punyo karajo kiro e. Ah, indak, biji jo bujuang kiro e. Ha, tu anak tu. Ndak buliah anak-anak sakadang lagi HP kiro. Kisah kadang ko sekolah TK lo tamaik lah, tu lah main HP Android lo, lah video call lo. Ah, tu akibat e no. Lah, kini kaduo kaji awak mambaco Quran. Bagaja mambaco Quran wajib, mambaco wajib lo. Maoh jan tasingguang. Sagalo dunsanak, lai ado Quran rumah awak? Kalau ndak ado, mintak ka Mak Ipin. Mak Ipin kan ampia ka musajik. Beko Mak Ipin mintak lo ka Sisal, Mak Ipin. Sisal kan ado bagi-bagi Quran. Lah diagiah awak bareh duo karuang surang lo, leh? Ma ado lo. Ndak ado dapek sampai kamari lo. Ndak, nyo ndak sadok lo dapek, re, nan miskin-miskin lo diagiah. Limo Koto. Awak apo ndak Koto? Oh, ndak Kecamatan Limo Koto awak tu, yo? Tu basaba je awak lu, yo? Ayo, baliak dulu, Bapak Ibu. Oh, pitih 5 ribu diagiah tangah tu. Bareh, kini bareh duo karuang lai. Duo karuang tu 10 kilo, mungkin agak kurang rajaki, mungkin dek corona ko mungkin. Ah, dialah Bapak Ibu yang berhormati. Jadi, tando kecek guru kami, cek Buya Matoyo, kato iduik dulu yang didapek dek awak dari guru, dari Buya. Tando awak urang Muslim, tando awak urang Islam, ado ampek hal di tomah awak. Cubo pareso. Ado ampek di tomah awak. Nan partamo sari, kalau awak urang Muslim, ado Quran di tomah awak. Colah, ado Quran di tomah awak? Nan kaduo, kalau awak Muslim, ado sajadah di tomah awak. Ado sajadah? Wah, iyo bana ko. Iyo, Diak. Nan katigo, awak Muslim, ado tilakuang di tomah awak. Ado tilakuang? Nan kaampek, tando awak Muslim, tantu di tomah awak tu kama madok bilai. Ha, ko ndak bara gati ko nak? Lai tau awak di tomah awak kama madok kibilek ni? Kama madok kibilek rumah ni? Kama madok kibilek rumah ni? Eh, manga ingkin? Ingkin bilek ni pulo. Itu ndak bilek, ingkin tu, tu singgiang tibo itu. Bilek tu ah, kalau, oi, ah, ka ingkin ditunjuak. Kama, au ni, oi, nah, cubo ko ingkin ni manunjuak dia tu. Manga tunjuak je deh. Lah, iko bapak-bapak, ibu-ibu kaum muslimin, ado tando urang Islam tu ampek parkaro. Nan partamo ado Quran di tomah. Nan kaduo ado sajadah, nan katigo ado tilakuang, nan kaampek tantu madok kibilek di tomah awak tu neh. Tu muslim awak namo tu, yo. Iko ndak tantu deh do madok bilek deh. Numpang wak sinan, numpang sumbayang cek ni, manumpang lah tongko. Sudah wak manjawek iyo tu batanyo wak di tomah tu lai, kama kibilek siko ko ni, ojo. Digawik e palo e. Alah, tu yo ndak tau wak tu, wak tanyoan ka sampiang umah lo ngku ye, kecek. Berarti orang ini ndak pernah sumbayang di tomah itu. Ma di tomah e jo ndak tantu die kama kibilek, ka lah malang bana jadi urang tu. Aturnya kan ndak jadi urang nak eleh tu doh. Masa kibilek ndak tantu? Ah, ini Bapak Ibu kaum muslimin yang hormati, kembali ke persoalannya. Quran wajib dibaco. Quran lah ado di tomah awak ko, tapi ndak awak baco-baco doh ko. Awak disumpah deh, Bapak Ibu. Quran ko kan iyo, kadang ko tinggi tak. Kalau di Buya Mato Ayi, Bapak Ibu, Quran ko ndak buliah gandah pado pusek awak tata rumah. Kan ado meja-meja tu, Pak Ketua, kan ado meja-meja gandah tu. Ah, jan diletak Quran siko. Kalau lalu awak kan, ko maaf ye, kamaluan awak kan tinggi. Jadi inyo gandah pado kamaluan, ndak buliah. Tu bukan urang tuo tu, Quran siko tak. Takana kecek Buya, kecek Buya Mato Ayi, kecek Buya Kuniang, guru kami, ah, guru kito lah. Ah, ndak buliah gandah pado lonceng meja awak. Apo nan digalak nan urang nembok? Galak lo, eh. Eh, galak awak lo dipagalak ane. Di kalau ado Quran tatak di tomah awak di meja, meja tu gandah pado kamaluan awak. Tinggian. Buek, kalau kan dulu dibuek ni erak-erak, eh, empak, empak. Kalau kini Quran letak di bawah tepi. Ko tepi, ado letak Quran di bawah, Pak. Aduh, sungguh anda tidak beradab dengan Quran. Nan mulia Quran tu gandah. Quran tu tinggi, mulia, ditanai bagai mangkuto, Bapak Ibu, dijujuang bagai Quran. Itu dia, yo bajujuang, siko minimal Quran ko talatak. Ah, ko ndak diletak di bawah, di bawah lamari. Ah, bado maningga urang paniang tadi, malah Quran talatak aja, canu maningga. Kalau ndak maningga, urang ndak takana Quran tu daerah. Ah, iyolah, urang diantak setan urang ni. Awak kadang-kadang tapikia lo, Bapak Ibu. Quran lai rumah banyak, tapi ndak ado dibaco e doh, neh. Ndak ado dibaco-baco e. Quran ko lai lo kiramaik e, Pak. Ambo pernah basobok ma Ipin, urang nan lah pandai mangaji, lah lamo-lamo lupo. Ambo tamasuak, kok bisa lupo? Lupo e. Ndak tantu dia mambaco Quran e doh. Kiro bisa lo dicabuik dek Tuhan di kapalo manusia, kiro. Kiro dulu waktu gadih-gadih pandainyo padusi, tu gadih-gadih pandai baco Quran. Kiro mulai we balaki, laki tu jadi kajo nyo lai. Iyolah tuo lo, diagiah Quran ke baliak, ndak takana dek den lo dek yuang je. Dulu den lai pandai mangaji je. A namo itu, dek ndak baulangnyo apa kaji, baulang pasa jalan, dek batampuah, ndak ado dibaco-baco Quran, mangko ilang dunsanak ayah den. Dek, iko kaji duo tentang Iqra. Yang partamo sakali, jangan lupokan Tuhan dalam sagalo bidang. Nan kaduo, tolong baco Quran dan ajakan Quran. Ko gak gadang maki baik-baik, Bang. Apobilo anak awak, kamanakan awak di Duyan Daun, indak pandai baco Quran, nan ka masuak narako tu awak dulu, Pak. Nak awak, ko nak ambo ndak pandai ngaji Quran. Iko lah pandai, Pak, lah tantu deh, alih lah tantu deh. Ba lah tantu deh. Mangaji Quran lo lalu bana leh, santa leh. Tangko caliak kakak juara tahfiz, juara satu di Furqan, nyo, anu, nyo juara lo nye. Amuah juara mangaji, ndak pandai juara lo. Nyo juara aja amuah nyo mangaji, ndak amuah lah ma bisa. Nyo kalau sarek juara, si Azmi tu lah limo kali juara satu. Juara satu kelas, juara satu tahfiz, juara satu malukis. Kalau juara satu je dapek deh. Adiak ko ndak juara satu lo ngaji, ndak amuah lah. Galak lo ang nan cikuih ang je tu. Galak lo. Ha, lah, jadi Bapak Ibu kaum muslimin, di mana saja Anda berada, urang rantau, menyaksikan Bapak Ibu ya, pastikan anak wak pandai baco Quran. Kalau dulu tasabuik bana ambo. Ambo takana suaro nenek ambo lai. Ambo induak ko lah maningga. Induak ambo muda maningga lai. Ambo anak pertama. Ka malahian adiak ambo maningga induak ambo. Umua 22 induak ambo maningga, Mak. Jadi, nan manggadang ambo tu nenek ambo. Kecek nenek ambo tu, "Yuang, ambo bauai ke? Yuang, rajin-rajinlah mangaji, nak. Kalau mati uwai nanti sia nan ka mangajian." Jadi, urang tuo-tuo ko awak pandai mangaji ko deh, untuak mangajian. Itu urang dulu mode tu deh, sia ka mangajian uwai nanti, nak nyo ganjia lo mah. Kalau ndak pandai anak awak mangaji, ndak mangaji awak ka umah urang, tu mati induak awak ndak ado lo urang mangaji ka umah awak. Nyo jujur lo mah. Siko ba, kalau maningga lai ado bakajian, lai ado batujuah harian, lai ado mandua kali tujuah, lai ado maampek puluah, lai ado maratuih, lai ado mandoa ka bulan puaso batangga, lai batarangan puasaro. Jan diubah. Kini lah banyak Bapak Ibu nan baubah. Mangaji-ngaji nan tujuah ari tu ndak ka sampai ka itu doh. Basadakah-sadakahan tu ndak sampai tu doh. Ko beko sudah ngaji, wah, cai pitih bak kecek ungku tadi tu. Malam babi minyak, siang bagi ari. Sudah awak basadakah, wak sadakah lo induak awak nan maningga. Ado induak awak maningga? Suami awak ado maningga, Mi? Umi, ayo tu, Mi. Beko jan lupo untuak Buya 10 ribu, Mi. Umi dulu beko, ko untuak awak, ko angku. Ko untuak ayah anak awak nan partamo. Ayah anak nan kaduo, anu nan ado ni doh. Umi jan jadi nak daro lo, maleh mo dek Umi nyo. Sadakahan, kecek, ndak ka sampai gai manyadakahan urang nan mati tu, Tungku. Kamai ang tagak siko. Ko agak kareh kaji ko, Mak Ipin. Awak ndak ingin Bapak Ibu di siko ulama urang ungku siko, Bapak Ibu. Ungku, Buya Ungku Bakar. Ungku dulu, manangko Buya, lah maningga. Buya Ungku Sidi. Ungku, lah duo ungku maningga gadang siko nak, Ungku Zul lah maningga lah ko. Banyak ungku gadang-gadang maningga. Gantian nan ado lai nak, lai ado anak awak jadi pakiah. Nak Joam lah jadi pakiah, Joam. Alah tarimo, nan jaleh lah tarimo, lah dah tarulang 3 juta. Alah tu, lai laki-laki. Laki kan? Muah tu Joam, kalau lai laki-laki tu. Tahukah Bapak Ibu, kalau awak maningga kini, mamak ko nan tuo ningga kini, ado urang ka mandoa. Tapi kalau kamanakan inyiang ko nanti, 10, 25 taun lai kok maningga, sia nan ka mandoa? Kini labai je mati. Payah cari, Bu. Imam sumbayang tarawih aja lah payah ni ko. Bara banyak surau mewah-mewah dibuek urang ka bulan puaso, paniang mancari imam. Paniang mancari imam, ndak ado imam, bacater imam. Bacari imam kalua, bacari anak santren ko. Awak salah, ndak ado anak awak nan mangaji. Awak ka mangaji nanti ka jadi anak awak. Lai bisa jadi palisi, lai bisa anak awak jadi karajo Pertamina. Sia-sia dipikia. Rancak SPP anak awak sekolah lai je. Bisa manangkok lauak lai je. SPP tu sekolah perikanan apo sekolah tu? Ambo dak ado SPP ko doh, Bapak Ibu. Ambo sekolah aliahnyo. Sanawiyah, aliyah, tu jadi pakiah sampai kini. Ko dek dihoromaik je kaji dek gurunyo tu, mako batuangku, ko ndak sabananyo ambo pakiah sampai kini nyo. Banyak pakiah, Bapak Ibu. Tu pakiah jadi bupati, ya. Sungai Tribun tu pakiah, Bapak Ibu. Tadi manelpon, Pak, Ibu. Bisuak ongko awak buko di anu, jadi ko awak dih je awak. Kalau buko mah pati ko dek geh je pitih suak ini. Pasti ndak mintak je, Bapak Ibu. Pakiah mah anak 5 tahun Sungai Tribun tu jadi pakiah. Tanyolah ka nyo. Di Pondok Pesantren Darul Ikhlas di Pakandangan. Kampuangnyo di Kampuang Guci Pakandangan. Ah, mangaji samo Buya Agung Kuniang. Jadi bupati, eh. Pakiah bisa jadi bupati tu ko. Awak kan malai ko jadi pakiah anak awak. Ah, jo jadi apo nanti? Di ma karajo, eh? Lai bapitih itu. Caliaklah ungku-ungku. Ndak ado ungku bansaik. Ado ungku jalan kaki, Pak, dak, Pak? Tu Buya Agung Bakar, Honda Mio main, Pak, mo. Buek umah lo nye. Bisa lo buek umah nye. Oh, mantang kami pakiah, ungku tu dak ado buek umah. Ah, ungku ka ditimo, anak banyak e tu. Tu mantang kami ungku tu baranak je kami. Nyo dipikia ni ungku ko kan bakain saruang. Jadi bakain saruang ko banyak anak, sabab nyo dak sarawa. Itu duo awak dak basarawa, tak caliak ini dak sarawa. Murah mambubuak namo ungku dah nyo. Ungku ka ditimo, anak banyak dah nyo je. Cek e anak tu murah. Ado paja nan tu anak baranak-ranak, paniang sampai kini. Lah tuka e bini ndak jo anak. Lah tigo bini wak ungku ndak jo baranak doh. Ah, urang baranak je pabini lai. Cari urang nan lah baranak banyak tu bini je nyo. Anak tu. Kana awak jo ni. Ah, jan anggap remeh pakiah. Ko mamanam awak. Nah, nan macam main pakiah, ha, nak seno jadi pakiah, pakiah. Ni mah pakiah, mangaji pakiah. Ado cemeeh ni anak urang jadi pakiah. Dicemeeh nama dibagian tu maleh, eh. Ah, cubolah Bapak Ibu, minimal, eh. Di kampuang ko wajib Bapak Ibu ado ulama. Kalau ndak ado ulama di kampuang ko nan tuangku, badoso wak sakampuang ane. Nyo fardu kifayah hukumnyo ado ulama ciek kampuang. Kalau baduo ulama awak ningga lo doh, nah. Ungku Sidi, Ungku Sidi salah, Ungku Zul, Zul, Ungku Zul, Buya Kuniang. Bang ningga, lu nado pe kini bantuak e ganti le dah. Lah jadi, lah kali tujuah, eh? Ah, jadi tu, kali ado cucuan doang tu, ah. Ah, mujuan doang sabuik tu, ndak lupo le tu. Lah kali tujuah tu satahun le tu nyo jadi tuangku le tu. Di ma ngaji ringan-ringan, di ma kan? Di Manggopo, oh, samo Buya Damiri, lanjutkan Dinda, yo tu. Di kampuang ambo tu, di Simpang Gudang, Sokalam, Manggopo, Lubuk Basuang. HWR Bupati kini, Bapak Ibu. Eh? Kudamiri namo e tu. Nan ameh deh. Tantu nan ambo tu, Bapak Ibu. Di kampuang ambo tu mah. Ah, yo tu. Ah, sorang tu nyo tu, anu tantu lo ka dapek dek awak tu lah. Adang-adang jadi ungku di timua di Kampung Kopo. Lah, cecebe awak nyo leh. Bilo pulang nyo gayo. Jadi lah ambo, Bapak Ibu, ambo urang Tiku. Ah, di ma tingga? Kota Pariaman. Sia nan ngaji jo ambo? Urang Pariaman, urang Padang Alai, urang siko, urang Puang Dalam, urang Balai Basuak, urang Tiku bana. Cecebe caliaknyo. Ah, ko akibat e, Bapak Ibu. Jadi, oleh sebab karena itu, kaum muslimin dan muslimat, jamaah masyarakat di Daun, jan sampai mati labai, jan sampai ndak ado labai lai. Mati imam jo katik, mati guru, jan sampai ndak ado guru awak lai. Ini Al-Quran. Jan sampai ndak pandai baco Quran. Nyo kalau lah ndak pandai tu banyak nan ka diharaman lai, Bo. Nyo kasih tu, Mak, kalau ndak bakaji banyak nan haram. Ah, manuju ari haram. Manuju ari haram. Colah, bara gancak hikmah manuju ari jo. Sagalo sumando tibo mangkuik kowe. Bersilaturahmi. Ndak malenggang gontai juo sumando tu, sagen, eh. Contoh, Mak Ipin maningga. Ha, bini ajo tu, eh. Wak, manyo bini ado, tibo bini ado. Kuik kowe. Kuik kowe. Yo kan anak Mak Ipin tu. Kuik kowe tu sabab ayah maningga. Tapi kalau ndak ado manuju ari, manga lai? Ha, tu lah takziah, seperti dia kata Paiman, takziah aja lah tu. Ceramah ambo tukang ariak-ariak tu. Kalau lah mati nyo urang tu, ko, beko malam takziah ka ambo. Lah mati, baru telepon ambo. Cubo sabulan ka mati, telepon ambo. Ko lah mati kini tu, beko malam ceramah tumbang. Ma bisa ambo beko ka baceramah, eh. Ko Mak Ipin alun poso, ino tando lagi, Bapak Ibu. Alun poso lah diundang, Bang, mah. Bilo bisa diongko tu di musaji awak Nuzul Quran. Kalau lah bulan poso, goodbye lah, ado dapek lai, Bapak Ibu. Ah, ko ndak nyo lah mati je, lah mati tadi. Ah, telepon ko. Ah, maningga urang ko, ah, beko malam takziah. Kadang-kadang yo lai taluang dek ambo, kadang-kadang ndak ado doh, Bapak Ibu, yo. Lah, ulang liek, Bapak-bapak, Ibu-ibu kaum muslimin yang ambo hormati, kini kito kambalikan kapado Al-Quran. Jadi, a kaji ko wajib maaja, wajib mambaco. Adiak-adiak kadang lah pandai mangaji tu, ndak amuah juo baco. Kalau dulu, takana dek ambo tu ketek-ketek, kan awak masih ketek-ketek lo dulu. Kalau dulu urang sumbayang jam 11, lakek jam 11 tu urang tadaruih, Mak. Ado tadaruih digelar di musajik ko. Kalau kini lah taragak lo, awak ndak ado lai doh. Nyo 7.30 lah abang. Nyo tasasak, nyo beko ka manonton, nyo ka lalok, nyo ka makan sup paragede, ka Piaman gitu nah. Ado lo agenda, sudah sumbayang ko dek tek. Ha, beko nyo sudah ko kan, nyo ka Simpang Apa, mambali duyan. Nyo do batang duyan, inan sabatang di Simpang Apa tu. Nyo sampai kini babuah taruih duyan Simpang Apa, ampak mau tarima-rima dek angku, urang tahu lah. Dulu indah, Bapak Ibu, sanjo awak pakai suluah, kadang pakai pusuang lah agak santiang lah. Ambo tukang pakai pusuang, ah, tu mangaji lah. Balingkuang di musajik ko lakek jam 11. Sudah tu urang sudah tadaruih, urang azan. Salawaik dareh, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli wa sallim alaih. Kalau kini nak salli, salli dibaco. Ndak tangal, ndak salli doh deh. Allahumma sallim wa sallim alaihi. Atau sallallahu alaihi, atau Allahumma sallim wa sallim wa barik alaih. Buliah tu. Kalau salli je salah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, salli. Allahumma salli ala nabiyina Muhammad, salli. Allahumma salli ala sayyidina maulana Muhammad. Wow. Lalu urang di ma urang baburu. Ikecek ni wak baburu dek urang. Buliah dareh. Ba dareh ko, hikmah dareh tu dulu ambo tanyo nah, Mak. Kecek dulu tu urang lah takantuak tu, Ngku. Ari lah jam 12 tu mangko didarehan salawat supayo tajago urang, ancak lo gino. Kalau kini lai dareh lo, tapi, oh, sorak je darehnyo. Oh! Kalau dulu yo indak, entah kok nostalgia, indah sadonyo kok batabuah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Kini tabuah tu ndak ado lai, Mak Pen. Kama mak campakan tabuah tu? Di ma tabuah lai? Ajo tak guah tabuah tu kan dek ane. Urang ka mangaji guah tabuah. Kini. Oh, lah bakarami dulu, nanti tamantai aja ya, badaram-daram aja ya. Kini tabuah lah dituka urang jo mik lai, membo urang jo mik. Ah, ulang liek Bapak Ibu kaum muslimin di mano sajo barado, ko banyak bana urang nonton Bapak Ibu, ah. Labiah 300 urang nonton ya. Jakarta, Medan, Pekanbaru, Dumai, Jambi, Malaysia. Ah, ulang liek Bapak Ibu. Jamaah Musajik Istiqamah, Masjid Raya Istiqamah Duyan Daun, Sungai Limau. Cubo kito caliak kaum muslimin. Kito caliak elok-elok Bapak Ibu yo. Nan dibuek urang dahulu tu, ado hikmah tu lah. Batadaruih. Tamaik Quran ko akhir Ramadan, bagatik tamantai sudah nama. Kini apo nak ka tamaik ko? Lun sudah babuko urang labang 7.30. Ambo di Pariaman lun sudah kan babuko 5. Ambo makan tu sudah magarik. Sudah ambo buko sagaleh, todo galeh, atau ambo baunjua saketek lo. Sudah tu ambo sumbayang magarik. Sudah magarik kadang ambo mokok lo sabatang lo, kok lai ado kok Surya nan maagiah gitu, Mamak. Ambo diagiah urang kok Surya tu tahan saminggunyo duo batangnyo jo am. Ndak buliah banyak-banyak dah. Oh, mokok ni katutuih ni lah bau patuih muncuang itu bau ni. Ah, ambo baru sudah, lun sudah mamakan etek. Jam lah 7 lewat 35, 30 tu. Alah abang urang di musajik. Baa kecek ambo basato tarawih. Ambo lakek lah baju ambo lai. Jadi ambo nyaman ni ambo pulang tarawih, pulang ngaji ko tarawih lai. Kadang jam 1. Kadang kalau sumbayang urang rumah tu, ah, jo urang rumah lah suah sumbayang. Awak dang pulai awak kan ndak bisa jadi imam. Ndak ado ka surau, ndak ado sumbayang. Nyo imam di lapau pandai lakinyo. Tu juara satu laki tu. Mamakan babi lamah tu. Ha? Iyo tadi ya, ko nang, ko sorang basuo. Lansuang basuo je iyo. Urang kalau itu kajo, dek tahu. Tadi makan iyo tadi ko, dek. Abih ko pulang dek no. Ambo nan managa, bakoa, bakoa, tapi bataruah je. Kalau bakoa je ndak bataruah, dapek doso ringan. Doso mubazir, innal mubazirina min ikhwani syaitan. Tapi kalau bataruah makanan haram wak deh. Teh talua ampek lah. Baa caro, biaso, sia nan kalah, melah mambayia. Kama utak awak lah jaleh paja kalah. Inyo lah kalah suruah bayia, kan ndak ado kapalo awak tu doh. Tapi kalau manang ado urang sambah, inyo bayia, inyo kan manang. Kalau jaleh ajo kalah suruah bayia, baa parasaan inyo? Duo kali kanai jatuah di ampik janjang. Ah, ko ndak suai ambo doh, Bapak Ibu. Tu baa caro Ibu? Main tataluih dak tagak, tataluih ampek. Main tataluih buliah nyo, tapi buek caro e. Baa caro e ko supayo halal tataluih e? Sia main ambo ciek, main Ipin ciek, Joam ciek, Madek ciek. Yo, nan sasegeh je main ko nyo, eh. Kalau ungku main banyak urang nan ka sato. Sia tu, Tongku ciek, Mak. Ha, Mak Ipin sato je tu. "Mak, main, Mak." Ha, tu Joam lembok, "Joam, Joam, main ciek." Ha, Dek, lembok lo ciek leh. Lah, Dek, tu main. Ha, diputa lah. Ha, baa caro e tataluih nan ampek ko halal ko? Caro e mudahnyo. Sabalun main, sia mambayia tataluih. Ah, kecek ambo, dek ambo lai agak bapitih. Ah, dialah ambo tataluih ampek ko, ambo bayia sadakah lah ambo. Dek ambo bayia, tataluih ampek. Bara taluih, Cep? 8.000 nyo carilah agak ciek dah. Ko aia putiah ko jadi. Oh, kadai jauah siko. Kadai jauah siko dia lah. Main aia putiah je lah, Pak. Nah, Pak, ambo ikhlas lah, Pak. Anu je beko, Bapak Ibu, yo. Kalau disuruah lo urang ko mancari teh talua, ndak di ngaji urang. Ah, ndak do suruah teh talua. Tapaso lo ka Sungai Limau mancari teh talua. Jadi, supayo halal teh talua, sabalun main, sia mambayia teh talua. Halal teh talua. Ah, tingga doso sinan lai, doso mubazir main, yo lai. Ah, itu nan ka ditingga lai, Pak Ibu. Lah, kambali baliak, yaitunyo tadi Al-Quran wajib dibaco, wajib diajarkan. Ko, awak malai baco Quran ko ndak mangarati awak dong ko. Awak ndak ngarati. Itulah kasayangan Tuhan ka awak urang ajam ko. Ndak mangarati ge wak Al-Quran ko doh deh, tapi dibaco ciek uruih 10 pahalo e. Alif Lam Mim. Bara uruih ado, Pak, tu? Oi, Alif Lam Mim tu bara uruih tu? Tigo, 30. Anak ka dapek awak ado baco Quran. Ah, ini yang kaduo. Yang partamo kaji awak tadi bao Allah, nan kaduo baco Quran. Ndak pandai baco Quran doh, Tuangku, suruah anak awak, awak dangan. Mandanga urang baco Quran bapahalo je lai, Pak. Amak awak lah tuo, ancak tulis, anu, ancak baco, suaro ancak, azan e ancak sangaik. Basiko kan sumbayang sakali 15 ari siko, Bapak Ibu. Kali 15 ari wirik, mau tadanga dek ambo mamak ambo ko azan ancak sangaik azan e. Mangaji kali sancak tu, Mak, nak? Ajalah kami ko mangaji, Mak. Ko amak ni, ni. Iyo, nan lain ko, Mak, lah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Iyo kan dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Dek tuo e, Mak. Ba, Mak? Mano weh? Alah, itu tentang apa tu? Labiah wakatu nah. Oh, iyo. Tele, Bapak Ibu. Ah, kito mangaji mulai tadi jam 9.30. 10.30 lah sudah wak ne. Pidek kaji lun bagah lai do. Duo, Bapak Ibu. Kini masuak kito lai, yaitu nyo isi Quran. 6.666 ayat. Labiah kurang, ndak picayo buliah etong di rumah ko. Quran ko sadoe 6.666 ayat, labiah kurang. Baa kok pakai labiah kurang ko? Kalau ado urang maetong balabiah sobok deh, Mak, batua juo baru. Atau kurang sobok deh, batua juo baru. Jadi, jan disabuik pas. Bara Quran sadoe? 6.666 ayat labiah kurang. Lah, aman awak tu. Ndak ka salah kan tu, Mak? Nyo dah salah maetong tu nyo tu. Kadang labiah sobok deh, kadang kurang sobok deh. Atau awak salah deh, ungku bakicuah je. Tapi kalau labiah kurang aja awak ndak ka basalah, awak dah. Bilo ka salah awak, nyo dah den sabuik labiah kurang. Lah, 6.666 ayat, 30 juz, 114 surek, asa e tujuah ayat. Nan 6.666 ayat tu teh, asa e tujuah. Nan dibaco dek guru kito tadi. Walin nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wali ashabil kiramil Al-Fatihah. Al-Fatihah tu tujuah ayat, isi Quran juo tujuah. Asa Quran tujuah, isi Quran juo tujuah. Kito kaji gak duo je kini, Bu. Kalau katujuah pagi ari deh. Anak yatim ka dibagian ke, kuah? Lai talok mangaji gak duo lai ko. Tu nan lakang tu lah cameh je, lai talok. Kek pagi talok mambunuah ambo lo namo. Ko etek renceh, ko bakalabiahan sado e. Ko nyo lah lamo dak ngaji jo urang nyo. Lah sabulan wak tempo, Tek, eh. Tananglah, Tek, nanti gaba katigo gayo diulang liak. Lah, jadi kita masuk kepada isi Quran. 6.666 ayat, asalnya tujuh ayat. Nan tujuh ayat tadi, Pak, asal dari saayat, yaitunyo Bismillahirrahmanir. Jan ditingga bismillah, Bapak Ibu. Ko pulang di Makkah umrah, tadanga urang di Makkah ndak pakai bismillah, dek alah ndak pakai bismillah lo jadi imam lai. Maloyo kalang Mak Ipin mandanga. Awak lah ka Makkah lo ndak, Mak Ipin? Kami lah ka Makkah lo samo Mak Ipin mah. Ndak ado bi bismillah, kami baliak Makkah lah. Nyo memang iyo, Pak, di Makkah jo Madinah urang Fatihah ndak pakai bismillah. Bukan ndak pakai bismillah, jo dilambek aneh. So sagiak jo gunuang ba jo bismillah. Bismillah. Sadangkan ko saliah lo, ko urang kampuang ajo ka. Ngaji. Ngaji engkau, yo. Ha, jan ngaji lai. Bismillahirrahmanirrahim. Lah, sabuiklah. Hanyo pai lai. Pi wak ngaji engkau. Tu kaji tu je. Pai lai. Ditiku tu jo, siko minggu kecek. Ambo dak dapek Ungku Saliah. Ambo basalisiah 4 tahun. Ungku Saliah maningga tahun 74. Ando ambo lahia, Bapak Ibu, yaitunyo tahun 78. Berarti basalisiah ambo jo Ungku Saliah ko 4 tahun. Lah maningga 4 tahun, Mak. Kalau Mak acok sobok Ungku Saliah dah, Mak. Anduang ko acok jo sobok Ungku Saliah. Pi mangaji ko nak mo dulu nyo gancak dulu anduang ko kau. Nyo leboh basikek bagigik anu jo. Bilo ko mangaji. Ah, jadi Ungku Saliah ko mangaji di Tiku di Naiak Dadok di kampuang ambo tu, ah. Nyo ngaji lah, nyo tibo, eh, ngaji, ngaji engkau, yo, ngaji lah. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, baco lah. Tu dibaco dengan sasamo. Nyo tagak lai, pai lai. Ko pi urang ngaji ko, itu kaji tu je. Ya, bismillah tu sagalo kaji, Pak Ibu. Lihatlah, asa Quran dari Fatihah, asa Fatihah dari bismillah, Mak. Asa Fatihah je dari bismillah. Adek mereka itu ditinggane. Andak katulahan paja tu, tidak? Yo, sacaro logika awak urang kampuang kan katulahan. Mila tingga ne, kaya yo, tantu je diangkau anang eh. Ado tantu apak deh, lanjut pak. Pacikan palo enak. Ko nyo murah kalua kalau sagadang tu ka sungai tu. Nyo ndak pai jo tadanga kama, ka rumah Mak Ipin. Ah, awak pai buya. Nyo kalau mandangan ka rumah Mak Ipin, nyo pai taruih. Nyo beko dapek pitih 5.000 tu bakanai tu. Nah, nak ko lai lo ditando ne rumah urang nan magiah-giah pitih tu. Kama buya ka Mak Ipin? Ah, ado dapek pitih wak tu mah je. Tapaso Mak Ipin masiang pitih agak 5.000 paling andah Mak Ipin. 5.000 kan ndak baa nah tu doh. Awak tantu dek cucu. Kini ado lo urang nan sampilik kariang. Lah dibawa dek urang anak e salapan urang, ndak diagiah pitih limo pialah rayo. Rayo ka tibo nak buah rayo kito. Lah mangkuik kowe, urang tu diangkuik anak e sambilan ka rumah awak. Agiahlah 2.000 sorang, dek tantu awak dek kamanakan tu, dek tantu awak dek cucu tu. Awak pilah rayo rumah awak, awak agiah pitih 2.000 sorang tu, nah. Iyo, ado lo nan sampilik kariang tu. Kalau awak dulu, iyo, baik ka ma, baik ka rumah mamak, ka rumah kakak, ka rumah katangah. Ndak rumah e, kak, awak katangah awak je rumahnyo. Diagiah juo pitih lai. Ah, tu ko, sabananyo awak nak materi tujuan-tujuannyo supayo takana dek nan ngenek-ngenek tu awak. Beda. Kalau urang lain mah sabananyo ado diagiah tu. Tapi dek kakek e, dek mamak e, dek angku e, dek anduang e. Ah, tu diagiah. Kama lo bakelok e kaji tu. Oh, banyak bana urang manonton, Pak Ibu, ah. Lah, Musajik Raya Istiqamah Duyan Daun Sungai Limau, Kecamatan Sungai Limau. Bapak Ibu kaum muslimin yang ambo hormati, kini masuak kito kapado isi Quran. Allah jadikan tujuah isi Quran. Asa Quran tujuah. Majoko Al-Fatihah, asa Fatihah dari bismillah, asa bismillah dari ba, asa ba dari titiak ba. Kalau urang dulu manyabuik tu dari bijo atau Nur Muhammad, titiak ba tu bagaikan bijo. Bijo tu cahaya Nur Muhammad asa alam. Di asa alam ko dari Muhammad. Ndak picayo paresolah. Alam ko kan ampek nan ado dek nyo. Api, aia, angin, tanah. Ndak ado nan lain pado itu. Sabuiklah dek Mak, ado Mak lai. Api, angin. Angin itu dek Mak, angin. Aia, aia itu dek Mak. Ko aia. Wak buktian, iyo asa alam ko dari Muhammad indak? Contoh buktian. Api, aia, angin, tanah. Tu nan nampak dek awak kini nyo ado. Ndak ado lain pado itu di ateh dunia ko doh. Bacolah, ko batang kayu tu, ko dari api angin tu nah, ndak ado aia putuih angok e ko. Aia lauik tu nah, aia nah. Oksigen ampek tu je tu nyo di ateh dunia ko. Api, aia, angin, tanah. Di awak ko kaampek-ampek, api darah pado kito. Aia tulang pado kito. Angin urek pado kito. Tanah dagiang pado kito. Tu kaji tarikaik, kaji batang. Bisuak kito kaji Bapak Mamak Ipin. Lai ado jo jamaah tu, lai tibo jamaah tu sado. Oh, lai. Lai. Andeh anu ni ndak tibonyo, andeh labu ndak tahu e. Ado andeh awak sorang. Ka Tanjuang ini meh. Oh, tampek anak e tu mah. Tu pulai, Pak. Pulai tingga sorang. Oh, ndak buliah tu. Oh, ndak amuah pai kati lah. Nyo awak lah tuo ko, kalau jadi ang pulai jan tingga-tingga tu. Kadang-kadang nak nasiak awak nah, ajo rumah jo, kadang ditingga lo jawi gadih jo awak siko. Kadang lah baranak lo jawi tu dek awak nyo, nyo pulang. Iyo, Ibu, kalau lah tuo suami awak, kalau diimbau dek anak awak jan amuah awak. Baa tu ko, abak ang baa, amak ang baa. Ko Mak Ipin sabanta lai nyo ko, ah. Sabanta lai tamaik si anu sikolah, sia namo anak Mak Ipin nan gadih tu? Si Mel, ah, lah marantau anak sudah lah lain di Malaysia, diimbau e amak e. Tu tingga Mak Ipin, maden pabinian bana e liaknyo. Iyo, bamamak ambo, Bapak Ibu. Ditingga ne dek bini e, tu tapaso dicarian bini di rumah. Cari nan matah bahenol panek awak dek. Manyo mintuo pun tu tibo dah. Kama lari e, gai. Wah, tu dah. Di mintuo ko dipasan dek anak mintuo ka Malaysia, abak ang baa e. Dipasan dek anak awak ka Tanjuang Pinang, di ma tu ado anak mintuo di Tanjuang Pinang. Mak, mailah mak, awak ka Malayan, kecek si Mel nanti. Abak kau baa? Tingga je abak tu jo jawi di rumah, yo ndak bisa dah. Kadang iyo, bahayo lo kadang. Ajo awak ka Jakarta, ajo iyo jo jawi di rumahnyo. Awak dek andi-andi. Ah, pulang baranak jawi tu dek laki e ciek. Ah. Tu pai lo ka Batam lah tu. Ah, rumah lah jo liak jo. Patang ko jo rumah baranak jawi dek jo. Tuntuang baranak lo liak dek jo, cek. Manggabo laki tu, baa kecek kau, cek. Jawi baranak di den, cek. Ah, dicampak ane sado lah, dijua ado lah, Bapak Ibu. Ah, dek ndak buliah. Harapan ambo, Bapak Ibu, nan tuo-tuo, dipasan dek anak, bao suami anda. Sia ka mananak ane? Tahu kain induak kami laki-laki tu, nan kami ado lah tuo adolah paliaro kami. Kalau waktu mudo ane, umah dibuekan, oto dibalian, minantu dicarian, bareh ari satu ka balai dibalian. Alah tuo, ah, tolong kamehan. Ko ditinggaan aja. Nyo mamak ambo lo tu, ndak salah ambo tu mah. Urang Koto lo tu mah, laki andeh lah ambo tu nah. Mak padia aja. Lah, ndak ado siko manyingguang-nyingguang, cuma mau manyarankan, kalau ibu-ibu pai, apak lah tuo, jangan ditinggalkan, itu makasuiknyo. Lah, Bapak Ibu yang ambo hormati, kito buktikan, api, aia, angin, tanah. Tanah, api, api, aia, angin, tanah. Kito buktikan, tanah nan nampak dek awak ni ko, asa dari aia. Aia, asa dari angin. Angin asa dari api. Api pasti asalnyo dari Nur Muhammad. Nur Muhammad daripado sipaik Jamal jo sipaik Jalal. Sipaik Jamal jo sipaik Jalal datang dari kalimah la ilaha. Ulang baliak, la ilaha. Ah, tu asa alam Muhammad bana asa alam. Ndak api angin tanah doh, api angin tanah ko lah dari Muhammad lai ko. Alah jadi alam namo e ko. Lah balangik, alah babumi, lah baareh, lah bakurisi, alah balauik, alah balauak, alah badagiang, alah bakulik, alah badagiang, alah barurek, alah batulang, alah batampo Adam, alah batubuah awak, Bapak Ibu. Kini tu, subalun ado nan ado, sabalun ado alam, a nan ado dulu, Muhammad. Ado urang batanyo patang ko di ambo di Medan. Ko, awak mangaji tantang Tuhan ko? Siapa Allah? Sajak bilo Tuhan tu manjadi Tuhan? Wah, ko patanyaan padiah aja. Cubolah jo, sajak bilo Tuhan tu manjadi Tuhan? Sajak bilo nyo jadi Tuhan? Samo tu nye. Ambo jawab je, Mak. Ajo manjadi abak urang sajak bilo? Tu jawab e sajak sudah baranak. Kalau alun baranak lah jadi abak urang lah tu. Ah, takah tu lo Tuhan. Sajak bilo nyo jadi Tuhan? Sajak lah ado alam, atau sajak ado, lah ado Muhammad, Muhammad ko nan batuhan ka e. Takah tu lo awak, bilo waang manjadi abak urang, sajak baranak. Lu baranak tu babak juo urang ka awak. Mantele ah. Ado ndak ado anak urang babak, jan kadai lah. Malu bisa. Dia jawab model tu dek ambo, "Sajak bilo Ajo jadi apak, jadi ayah urang?" Ah, patang ko baru sajak anak partamo, ah, kato lo Tuhan Allah tu. Sajak bilo urang batuhan ka e, sajak Muhammad ado. Ah, Muhammad tu nan manyabuik Allah, mangko Tuhan banamo Allah, sajak Muhammad ado. Sabalun ado Muhammad, ndak ado Tuhan tu namonyo Allah doh. Hu je nyo, alam hu je namonyo dulunyo. Dia, huwa je situnyo. Ah, jadi tu kaji lain, Bapak Ibu. Itunyo kito siko lah bakaji je doh lah, mah. Ndak mangai tu ndak mambaco ka awak dah. Tu mambangkik-bangkikan bantang tarandam supayo jan lupo awak jo kaji, Bapak Ibu. Ah, itu nan Nur Muhammad. Ah, itu nan bismillah. Itu nan bijo. Ah, iko ditinggaan dek urang kini. Bismillah ditinggaan. Usalli ditinggaan. Kunuik ditinggaan. Tadi lai bakunuik awak tarawih, ah? Rakaat terakhir witir, lai bakunuik, lai maamin awak. Ko kadang ado lo nan sombong, ko Mak Ipin. Imam, "Allahummahdina fiman hadait." Anyo maunjua tangannyo. Ambo mahantaman paja. Kan sombong. Nan diminta imam tu, "Allahummahdina," wahai Tuhan, tunjuak kami, kecek imam, ah. Ungku kok labai kok kati dia, "Allahummahdina fiman hadait." Wahai Tuhan, tunjuak kami sakampuang ko kapado, sabagaimano Engkau telah manunjuki orang-orang dahulu, ya Allah. Sabagaimano orang yang telah Kau tunjuki. Maamin, anyo maunjua tangan ka bawahnyo. Bana maamin ayo Nabi doh buek doh. Bilo ang basobok jo Nabi? Bantuak lah basobok lo jo Nabi, bantuak, eh. Kalau ndak dibuek dek Nabi, Pak, ndak dibuek dek awak kini doh, Bapak Ibu. Nah, kini masuak kito ka isi lai. Awak dikaja wakatu je salah. Lai talok jo mangaji 10 minik lai ko. Ko anak yatim lah cukuik tibo ka 18, eh. Nyo nan indak tibo, ndak do dapek kini doh. Tapi beko, nyo 18 tangah rembonyo, Mak, eh. 18 nyo. Lah tibo. Ni kalau lah gadang ndak doh. Wah, anak yatim lo, ngku mausul lo. Nyo anak yatim SMA ka bawah. Barati umua 15 tahun ka bawah, mah. 16, 17 ka bawah. Lah, kini masuak kito kapado isi. Quran asalnyo tujuah, isi Quran juo tujuah. Ah, tu kaji awak. Nan partamo sakali, Quran ko isinyo, Bapak Ibu, hudal linnas, pedoman hidup. Halal kecek Allah dalam Al-Quran, itu kito makan. Haram kecek Allah dalam Al-Quran, itu kito, lai sapakai awak tu? Kalau haram lai awak tinggaan. Yo bana lah ko. Disalangai pitih awak 1 juta, di urang dibayia 2 juta, baa? Baa ko haram, lah bauntuang awak 1 juta mah. Riba hukum e. Salang pitih urang 10 ameh tu dipanjek je kambia urang tiok bulan, halal lo tu. Ko hukum Balando nan tingga ni ko mah. Banyak urang buek apo indak. Awak lo ka dikicuah-kicuah, eh. Iko masih beredar di Padang Pariaman ko jo. Masih beredar. Salang pitih 5 ameh turunan kambia den 10 batang. Di ma talatak basobok kaji tu? Hukumnyo haram yang nyata, hukumnyo riba. Samo jo manyalang pitih di bank rekening koran tu. Utang sabanyak tu je, pi bungo bayia taruih tiok bulan. Nyalang pitih di bank kan, di koran kan ado tu. Salang pitih 500 juta. Nan dibayia angko, nan dibayia ka bank bungo je tiok bulan je. Nan utang sabanyaknyo je. Sabatunyo, barang awak disalangai 10 ameh, panjek kambia 10 batang. Nan utang urang tu 10 ameh jo ka awak, kambia diturunan taruih tiok minggu tu, Pak. Baa jo. Ah, kalau potong lah baa tu jo. Lah jaleh lah tu, kambia uni lah. Kambia uni turun 500 mah. Lah bansuik utang uni satangah ameh. Santiang tu jo. Ko indak, utang sabanyak tu je taruihnyo. Utang sabanyak tu je nyo, tapi asie punyo urang diambiak, eh, jariang lapan karuang tu jo. Jariang bara sakaruang, Tek? 1 juta 800. Manjek jariang urang punyo tanah deh, mancileh. Alah. Joa ka dibayia. Ka dibayia 10 ameh ko joa. Ah, batangguang kadang-kadang, nan kayo batambah kayo, nan bansaik tambah bansaik. Dalam Al-Quran, "Halallahu al-bai'a wa harramallahu riba." Nduak, lai tahu nduak ndak? Dialah jadi urang bansaik, eh, taruih ko pi nan halal dimakan. Ambo taruih tarang, dialah bansaik, gai jo. Ko jo ndak kayo, ndak, ko ndak? Ado makan riba. Ajo tukang, tukang ko namo kayo, rezeki baga. Apo tu lah? Jo masang keramik tu lah. Keramik nan tangga tu, jo lo masang tu. Masang keramik tangga, kan? Siang kan karajo, eh. Ah, urang tukang ko umua panjang, rajaki baganyo ko. Sapanjang tokok, sapanjang rajaki. Tapi rajaki cicik paluah nan paliang halal ko. Urang tukang ko rajaki paliang halal, cicik paluah, eh. Ah, kadang ndak dibayia urang tu ajo. Nan ibo na awak tukang anu. Eh? Mamborong? Ah, yo. Ajo lai pandai mamborong. Jo mangecek je dah pandai. Ajo dah disuruah nyorong ndak pandai lo je. Alah dia, Bapak Ibu. Iko nan lah manjadi darah dagiang di Pariaman ko. Di tagadai namonyo palak sabidang, apo lagi kini kambia maha. Kecuali sawah. Sawah 10 piriang, tagadai 100 ameh. Ambiaklah hasil e. Pi nan bausaho kan ndak urang punyo sawah doh. Awak nan mamagang bausaho, hasil usaho awak ambiaknyo. Kok nan tadi beda, Pak. Nan tadi tu ndak hasil usaho awak tu lah ditanamnyo di ayah urang tu, inyiak urang tu, mamak urang tu, nanam lah sakian lamo. Atau awak maambiak kini ko utangnyo sabanyak tu nyo. Salah. Pi kok sawah dipagang, palak tu kan pagang buliahnyo, tapi liak awak mananam. Tanamlah pisang sinan, tanamlah bawang mudo, tanamlah kacang goreng, tanamlah padi, tanamlah palak urang tu. Tanam di awak, panenlah di awak. Kok nan ndak buliah, nan lah ado di tanah urang tu, nan ambiak di awak. Ha, tu mamana soleh pala Bapak Ibu. Haram tu mah, ndak buliah. Ko talah iyo takah tu, alah jadi singgo ko tu. Awak iyo takah tu mungko alah banyak, mungko alah jadi stop. Mulai bisuak turuik urang tu leh. Kalau lai ka mati, tapi kok ndak ka mati, lulua lah punyo urang tu. Kok lai ka iduik je awak salamo-lamo e, awak ndak ka mati doh, kok ka iduik salamo e, ah, makan je lah. Ah, panjek lah retek ko yo lo. Iyo kok baruak ko apo lah. Pokoknyo nan jaleh harato urang. Ini namanya hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Pedoman hidup yang manyatukan yang halal dan yang haram. Ini fungsional Quran. Awak ndak ngarati doh ko, tu guno wirid. Tu mako ado wirid remaja ne jo. Ado wirid tasawuf ne, ado wirid mingguan ne. Awak takuik kalau wirid remaja ko diundang ko bara lo pitih tu. Lu ndak ado tadanga dek ambo urang salamo ko bansaik dek sadakah dek tu. Si anu tu sajak wirid-wirid ko dek ko lah tagadai sawah e. Si anu tu dek ko sajak wirid di surau lah bansaik kini. Ado tadanga urang bansaik dek sadakah tu, Pak? Urang kayo dek bampok ado tadanga dek awak? Si anu tu sajak bampok lah kayo kini, ado. Tapi urang kayo buek sarang walet lai tadanga dek awak? Lai, kayo lah tu nyo. Sarang walet, 15 juta sakilo. Panen sakilo sabulan je lah jadi tu mah tu, kana jadi bupati nan e. Bara sarang walet sakilo kini tu, Ngku? Walet kini sakilo 15 juta. Ajo lah, ajo buek walet tu. Buek lah lai. Gadang modal e. Umah e batingkek e. Rancak lo pado umah awak ne e. Ayo tu mah. Ambo lah ambo ansua-ansua mambuek e, pi lunjo masuak nampak dek ambo e. Bunyi sapeker ni dareh mah. Pailah ko mah lah rancak lo. Caliak kato kiro sapeker je bunyi sadolahnyo. Nah walet tu ndak ado kiro. Bahaya. Alun namuah masuak leh. Tu mah Pak Cik kau. Ha, yo tahu eh tu Bapak Ibu walet. Walet tu Bapak Ibu samo jo madu labah. Labah e haram, salero e halal. Nyo kan ka ubek, Pak Ibu. Nyo mulian makan je tu. Kalau ingin awak maraso lamak sarang walet tu, ambiak sarang walet tu ciek, barasiahan, ah, kocok teh talua je. Ah, bangkik samangaik jo dek tu jo. Manjadi duo kali jantan jo dek tu. Yo kecek urang lo nyo, ambo dak lo mancubo lo. Yo lah tu kecek e, Mak, kecek urang nan makan walet tu. Ambo dak lo tahu bana tu tantang itu doh. Lah, jadi Bapak Ibu kaum muslimin, kita lanjutkan. Itu yang haram. Kini masuak kito isi Quran nan kaduo, syariat. Nan dibaco dek kamanakan tadi. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum ya. Ha, ko terakhir kaji kito. Apo rendeh ko? Udah ungku tu rancak kaji nyo. Kecek andai ambo pakiak lah jadi ungku. Tu rancak kaji ambo rendehnyo. Kecek lamah dah awak. Op. Mandeh, mandeh. Patunan Nabi Daud tu aja. Lai tu, tu demo zaman Nabi Daud tu dulu, mandeh tu waktu ambo bujang-bujang dulu. Tapi kini ndak paguno, mek, ambo. Kan aja ndak lah tuo. Lah tuo siang lo gatal. Siang lo pangana mandeh awak. Ah, kini Bapak Ibu kita lihat, yaitunyo puasa. Ambo yakin Bapak Ibu, kito puaso Kamih, Kamih 9, Kamih 15, Kamih 21. Kini apo ari? Barati 19, malam 20 awak kini baru, Bapak Ibu. Nan ma nan poso Kamis? Nan poso ka baa, lah 20. Nan poso ari Salasa, lah 21 ari kini ko. Kan Salasa ari kini ko. Sinayan. Kalau Sinayan 20 ari baru tu. Salasan, Salasa, Salasa 9, Salasa 15, Salasa 21 bisuak. 22 bisuak, eh? Ah, barati lah 21 dah. Barati awak 19 ko mah. Malam 20 kini. Bisuak batuka doa awak, "Allahumma a'tiqni minan nari wa adkhilnal jannata birahmatika ya arhamar Kalau kini masih, "Allahummaghfirli dzunubi wa liwalidayya birahmatika ya arhamar rahimin." Kini kaji wak masalah puaso. Ambo ndak ragu doh, Pak. Kalau manahan auih jo lapa, kini ko tatahan di urang sadolah, eh. Kenapa? Sabab urang kini lah pakai puding, malamnyo minum susu, Mak. Nyo mancari nasi goreng, nyo makan sate. Nyo malam makan teh talua, susu. Tu kuaik siang ari. Kalau urang dulu, ah, dibaco, Pak Ibu. Urang dulu pakai nasi samo ado karehnyo. Iyo, pakai tukai. Alai pakai tukai tu lancak jo detek tu. Malado tagang aja. Tu urok cikumpai. Ando anyang cikarau kan namo eh. Tantu awak cikarau. Tu lamak dek anyang tu, Bu. Urang siko ndak tantu dek entah. Pucuak pitalo. Ah, pucuak jariang gai tu mojok kawan eh. Pitalo. Ah, kini kalau manahan auih jo lapa, ambo yakin tu sanak tatahan dek awak. Sabab awak lah puding, awak lah vitamin, awak lah makan iko, makan itu, makan sagalo macam. Kalau manahan haus, manahan lapar, semuanyo tatahan. Cuma ado takana dek ambo, Bapak Ibu. Nan indak tatahan dek awak, nan ka mambatalkan pahala puasa. Kalau nan ka mambatalkan puaso, makan, minum, babuang suami isteri, siang ari ndak buliah tu, malam tu tuah lah. Iyo, suami lah 4 tahun ndak pulang-pulang tu samo mandadeh kaduo eh. Lah 4 tahun lah ijau rambuik eh, teman-teman. Ah, pulang tangah hari laki awak. Ah, diajak eh awak, nan matah-matah awak, ah, mamana ambo. Jan diagiah kanda siang ari, mamana awak jo. Ajo awak puaso. Awak ndak puaso, samo ndak puaso, engkau ndak buliah. Pokoknyo mambuek itu siang ari, bahayanya baganti 2 bulan batuturuik. 2 bulan tuturuik puaso ganti eh. Kalau tau babuek dek awak berhubungan suami isteri siang ari. Ah, tahan-tahanlah laki sudah buko. Ah, sudah buko ndak tarawiah gai ndak diam. Bahelah laki panu. Ki sahur. Mano surau ko patang, nampak dek kau laki den pulang. Amak ko galak lo eh. Iyo ndak dijalehan beko maya ditutuh aja siang ari gai. Ah, la ilaha illallah. Talapeh kaki apo? Mangalo kaki jo kaki dia tu. Oh, te renceh ko aduh-aduh. Kaki kita kalipek ke je. Ah, nah, tu nan partamo, makan, minum, mutah sengaja, berhubungan suami isteri, dan terakhir memasukkan sesuatu ka nan balubang di tubuah. Talingo lai balubang? Ah, jan dicucuak-cucuak siang ari. Maambiak bulu ayam gili-gili deh. Ah, magigi-gigi tu. Batal puaso. Oh, ndak takana gratis. Makan gen deh, ndak ado ko lupo. Mako lah ndak takana tu lah abih sado lah. Baa makan den ndak takana den doh. Pi tiok ari je lupo. Suak makan lo liak, baa makan lupo lo liak je. Ah, ado balubang lai ko, mato, talingo, iduang, muncuang, muncuang lai balubang. Ah, jadi masuak lo pisang ka dalam eh. Cucuak ne pisang ka dalam eh tigo. Ah, lubang-lubang nan lainnyo ndak usah disabuik nyo. Nan lain kan ado lo nan balubang. Jadi cucuki lo sahari tu. Kali bedi cucuak, ah, masuak tunjuak eh ka dalam. Jan galak je tu, Renceh. Ko ari lah jam 11 lewat lo deh. Awak dipagalak je jak tadi. Ah, sudah tu kaji kini ko nan ka mambatakan pahalo nan tu. Kalau nan mambatakan puaso, tatahan. Tapi kalau nan ka mambatakan pahala puasa, ndak bara urang tatahan tu, Tuanku. A nan mambatakan pahalo puaso, badateba. ga da panggon, jiang da tenjiang, bagon. Lai ado awak buek bulan puaso tu? Ah, yo tu lai. Lai. Yo cak berterus teranglah. Cak terus terang. Ko, kalau bagunjiang ndak batal puaso ndak? Bagunjiang puaso ndak batal dunsanak. Cuma pahaloe lindang. Lindang tandeh bahaso kampuang ambo. Urang siko lai tantu dek lindang tandeh. Abih. Puaso batal? Ndak. Cuma banyak pahaloe abih. Kana lai tu. Ah, kecek Nabi, "Kam min saimin laisa lahu minal atasi wal ju'i." Banyak bana umaik ambo nanti berpuasa, cuma nan dapek dinyo haus dan lapar saja. Pahalanya tidak ada. Kenapa pahala tidak ada? Karano abih dek gunjiang, abih dek bingik, abih dek sakik ati, abih dek pangicuah, kezeb, keteman, kianaik, baladu, riya, samaah, hasaik, takabua, lobo. Banyak pabih ne pianggang e tu. Ibaraik awak basawah ko maipin pianggang padi tu. Banyak pianggang e, oh, eriang e banyak. Ah, tu batal pahalo e nan batal nyo ko. Puaso e, puaso e ndak batal doh. Pahalo e habis. A lai nan maabihan pahalo puaso tu ko, salain dari gunjiang. Mancacek. Sudah minun e gujak bini e. Aku amba layak takengkang, takangkang je gujak ko. Kama lidah kau pai? Aku cakap, ko lidah wak. Ba sudah itu. Iyo, iyo tu, urang induak ko buek gujak ndak bisa manginyam doh. Ado, kalau rancak e kan, ko amba gujak, tanyo je lah, ma gulo lai lah, tambah gulo sene ya. Sanang ati bini ko indak, bacacek bini, batanyo lidah e, kama pai lidah kau je. Ko lidah wak ah. Lai siko je lidah wak nye, kaje. Ah, batal pahalo e. A lai nan batal pahalo puaso ko. Ah, mode bakoa, mode jo tadi. Ah, tu iyo tu. Ari jam 4 ka manga awak mangitang-itang puaso di pondok tingga. Ah, tu lapiak minda-mino. Eh? Ah, kan tahu itu ah. Inyo lo liak mamatangan ari ka manga awak je, eh. Tu batal dinyo pahalanya, puasanya tidak. Mancacek, mancaci, bagunjiang, maupek, banyak yang lainnyo, perbuatan-perbuatan yang tercela, puaso ndak batal doh, cuma pahalo yang batal. Terakhir kaji awak, Bapak Ibu, yo. "Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar." Kalau ado lapeh puaso dek haid, nan mudo-mudo matah, nan gadih-gadih adiak-adiak ambo, dek haid, dek dalam perjalanan, dan dek sakik, kalau lapeh puaso dek itu, bayar dengan puasa. Kalau dek tuo, sapangkek ibu tu kalau ndak talok puaso, pangkek andai, anduang, anduang, kalau tu tuo, wak. Anduang lah tuo, andai lu tuo lah, lah. Kok ndak talok puaso, bayar dengan pidyah saja. Kalau urang manganduang ndak talok puaso, takuik anak e cedera, bayar puaso, bayar pidyah. Ah, jadi kalau ka manganduang, sudah ko jan bulan puaso buek. Atek galak lah, atek lah. Yo, sudah puaso nganduang lai. Sudah gayo, mak, amak ko tahu, eh. Jan manganduang lai ka puaso. Ah, kanai duo, urang manyusui ciek. Urang manyusui ciek, urang manganduang ciek. Itu kok ndak talok puaso, kok ndak talok. Mako bayar pidyah ya, puasa ya. Kalau urang tuo ndak talok puaso, bayar pidyah saja. A lai ko nan ka dibayar terakhir, seluruh ibadah anak umat Muhammad ini mu'allaq baina samawati wal arda hatta ta'ti zakatal fitrah. Seluruh ibadah kito dunsanak tagantuang antaro langik jo bumi, sabalun dibayia zakaik Paniang je wak, kalau cameh wak, eh. Lai bapitah wak bisuak, eh. Weh, urang dunsanak, lai bapitah wak. Jan dianggap remeh pitah, Bapak Ibu. Anda ndak pitah, puasa tidak diterima. Puaso, sumbayang, baco Quran, ibadaik, lai ado juo ibadaik wak salamo Ramadan. Tamasuak sadakah wak beko, gai. Mualak, mualak ko tagantuang antaro langik jo bumi, sabalun dibayia zakaik pitah wak. Bara zakaik pitah tu ko, 40.000, 37.000. Kurang 37.500 rupiah, ndak sah. Tu ukuran negara ambo tarangan ambo 37 ni ko. Kok 35 je bah tu ko di juo, pi labiah lah senek. 40 ge bayia dek a nyo pitih 2.000 tu, baetong nah dek awak tu. Oh, disonsong ai moleh mujua ndeh tu. Kalau ambo ndak basonsong ka itu tu. Pitah awak tu angku ah, bara ko 50 ambo kasih je ambo. Sonsong dah, sonsong dah, tok sadakah tu labiah. Sadakah ayah anak nan mati gai je, Pak. Lah, jadi pitah tu baik 10 tekong, ndak buliah kurang saganggam je doh. Asa kurang ndak pitah namonyo doh, Mak. Asa kurang namonyo sadakah lai. Wakatu e, ciek, wakatu e mulai sahari Ramadan sampai wakatu e sahari urang sumbayang subalun katik naiak mimbar. Lah naiak mimbar, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Lah naiak ka ateh mimbar, awak pakai pitah lua, ndak sah lai tu. Tu arek tu. Pitah lo sinan tu. Iyo, pitah. Iyo lah je. Ha, ko Bapak Ibu, ah, sagantak dagang ka pulang, sangguik tabur maliang, lah sajam satangah kito mangaji, Bapak Ibu. Ambo sampaian, pitah ko ibaraik surek ko, Pak, parangko surek. Awak ngirim surek Jakarta, dak ado pakai parangko, ndak jalan surek tu. Awak baibadah salamo Ramadan, ndak diagiah pitah, ibadah ndak tarimo dek Tuhan. Tarimo lai pi lun tibo dek Tuhan, muallak. Muallak ko baso Arab, baso awak tagantuang. Muallak bainas samawati wal arda, tagantuang antaro langik dengan bumi. Tu hadis sahih, Bapak Ibu. Ah, kaji lai ngko, kalau banyak pitah 10 tekong, kalau pitih 35, 37 atau 40 ribu ngko. Tanyo cek ngko, kek sia awak agiahan pitah, kek ampulai awak je baa ngko. Kek suami je pitah je. Tu dak ado pitah dapek kek urang tu. Nyo awak nyo suami je sorang. Ke, awak pitah, suami pitah lo kek. Kalamak dek pauik je. Tu baa ngko, ndak sah. Kek sia pitah? Innamas shadaqatu lil fuqara'i wal masakin wabnis sabil. Tigo tu nan ado dek awak je. Nyo banyak mah, ado mualaf e, ado si garim e, ado musafir e, musafir ndak, ado urang jolong masuak Islam e, ado urang dalam si garim dalam keadaan bautang. Tu nan diagiah pitah. Di awak dak ado tu doh, Ngku. Urang nan si garim tu, ndak ado nah dek awak doh. Urang nan jolong masuak Islam, ndak ado doh. Ndak ado dek awak ngko, urang fakir miskin ado dek awak tu. Urang bansaik tiok kampuang pasti adonyo. Ah, labiah urang bansaik, duluan urang bansaik, beko labai, beko ungku, beko katik, beko imam, urang bansaik duluan. Ko, inyo iyo bansaik ko, tapi inyo ndak ado sumbayang doh ko. Alah, buang ane sumbayang tu urusan jo Tuhan. Nan jaleh nyo miskin jo, wak agiah fitrah. Beko dek lah diagiah fitrah, tamotivasi, mungkin ndeh, awak lah manarimo pitah ke ya. Mungkin sagan awak ndak sumbayang. Asa kurang, dek awak lah bapitah ke, urang miskin tu sumbayang, Pak Ibu. Batua-batua ka mangana, sabab awak lah pitah ke. Caro, Pak Ibu. Sah. Sah. Nyo nan dicaliak ndak masalah amal doh. Nan dicaliak miskin. Kan innamas shadaqatu lil fuqara wal masakin. Kan miskin nan awak caliaknyo. Ndak masalah amal jo Tuhan nyo ndak sumbayang tu urusan doh. Tangan ndak doh talakuang, eh. Tabansaik ke. Aia doh tomah, baa je sumbayang tu bisa. Ah, tu nan partamo. Sudah tu baru fisabilillah. Sia tu ngku, wasiat nan baranam. Beko ungku, ko ungku pai wirik ka maidek, bapitah ka ungku, alah bai buluih. Ado lo tu urang bapitah ka guru e jo nek e. Ndak dipikia ne labai, ndak dipikia ne katik, ndak dipikia ne imam tarawih e doh. Awak balimo mah, agiah labai ciek, katik ciek, ubiah ciek, imam tarawih ciek, guru nak ngaji ciek, kok balabiah, antahlah ka guru ka ungku ka surau e tu. Ko indak, ah, pitah ka ungku, pitah ka ungku. Alah dikumpul ni mepin terus lah. Ah, tibo siko urang siko dak dapek pitah ciek alah. Ah, kacek labai, sudah ko jan wirik jo ungku mai lai je. Banton buluih wak deh je. Yo, pitah ka guru tu iyo, tapi utamoan dulu imam katik awak mak mepen. Mepen jan banyak mintak lo pitah urang, urang mangaji rumah mepen banyak mintak-mintak lo ko. Iyo, kumpul, kumpul, pi jan sampai buluih labai. Labai ipa dek mak ndak? Ado yo pengurus wirik ko lah, yo lo, pitah ka ungku, pitah ka ungku. Memang itu yo sado aja dikumpul. Tapi saran ambo, karano ambo nan wirik siko ngaji tarikat, jan sampai ndak dapek pitah lo imam katik, apolagi imam tarawih awak. Sia imam tarawih siko jo? Ajo imam tarawih. Ako lah dapek pitah. Kadang-kadang dek sabulan jadi imam dapek pitah duo dek. Alah, malang bana. Minimal ko maaf yo. Ambo dak ado dipuso-puso urang, cuma ambo punyo raso lo, Bu. Sabulan awak di imam ni, bapitah awak ciek, ciek pitah tu 35 ribu nyo mah. Gak timbul alun tabaleh gai jaso leh. Cubolah cari imam ka pondok pesantren, duduak di surau ko sabulan, Mak, kok ndak 2,5 juta, Mak, kanai ko. Bara? Lah tigo kini nah. Ado surau liau, eh. Ah, tu contoh tu. Ah, sabab tu labai dak ado katik nak jadi imam, bacari ka pondok. Kalau surau awak tu, Mak, di Lama Boyan je. Imam kan tu mudo tu. Sagalo pitih dapek malah bagian sadolah, kan. Kok batalie, kok basadakah, kok dapek 10, 50, 100. Kadang ado nan indak do, kan. Tu banyak baliak-baliak di rumah bini ka ingken. Di rumah baru dapek man tu bali minyak Honda. Bagian bara dapek pitih malah bagian sadolah. Bisuak sumbayang rayo bara dapek pitih, beko dicari lah tu inyo. Karano tu, karano awak kan manjia upah namo itu. Iyo, basabuik indak manjia upah doh, cuma kan raso jo pareso awak urang Minangkabau, tok malam urang main mama nah. Ah, salah e ciek saumah diagiah fitah. Alah tu sia lai, guru mangaji. Anak-anak awak kan ado mangaji Quran dak? Tu aniang jo awak, oi. Awak kalau lah aniang aja, kalau gayuang dak basambuik ko, maleh lah awak dah lai. Awak gayuang dak sambuik dah. Liek ado anak awak mangaji. Agiahan anak awak tu pitah kek guru e deh. Aniang je, je. Oh, andai dak ado baranak doh. Andai jan baranak jo lialah tu lah tuo. Ah, lah dapek guru mangaji, lah dapek imam tarawiah, lah dapek ubiak, masih ado jo awak tu, ah, kumpualah antok ungku, tok ulama, nan di mangaja di pondok, atau nan maulang ngaji tarikaik awak, seperti ambo, ye. Kalau ambo, Bapak Ibu, terakhir, dahuluan imam tarawih awak, dahuluan guru mangaji awak, dahuluan labai. Ah, baru, ah, kana alai jo pitah, ah, labiah-labiah, agiah lah kan boleh. Nah, baa tu lah. Ambo nan ndak buliah ciek mepen, dek gara bapitah ka ambo, ndak dapek pitah imam katik siko tu, ndak buliah tu, tu. Dek buya kan ndak buliah. Pai awak kampuang urang, ah, dek awak tibo sinan, alah badoro urang sadolah, jo ungku-ungku inan dek diremeh, ndak buliah. Ndak buliah, Bapak Ibu. Jadi, awak ka kampuang urang ko, dipikia lo urang. Ko jamaah kadang dek talonsong ado mah, wah, dikumpua dek pitah sadolah. Cucu e, minantu e Jakarta e, pitah jo ka awak ne e. Ungku ko lobo lo di ngangol lah. Kumpuang ne sadolah. Nyo lah baoto e. Nyo lah baumah e. Pitah dikumpua sadolah, labai buliah. Ndak buliah. Bukan mambao managahan bapitah ka ungku. Ndak, itu mukasuik e doh. Cubolah Bapak Ibu awak nilai dulu nan ma nan patuik jo, sia nan ka bapitah ko? Sado nan ado di rumah awak. Anak, sado lahan nan ado. Lin ka jadi lai, bisuak ka sumbayang gayo, layia anak awak kini sabalun babuko. Awak sumbayang gayo bisuak hari Jumaik, hari Kamih layia anak awak jam 6 sabalun babuko, Mak. Kok cucu awak lai? Indo, anak bagindo layia masih puaso urang patang mah. Ah, bayia fitrah tu. Nyo ngenek nyo ngku bagalo pitah bisa 10, ndak bisa doh jo. Oh, nan ngenek, nan ngenek 10.000 pitah. Ah, pitah sabanyak urang aja, 38.000, 37.000. Lah, itu Bapak Ibu nan ka dibayarkan. Setelah itu terakhir acara kini, wa mimma razaqnahum yun. Sebagian razaki nan telah Kami beri rezekikan kepada mereka, hendaklah mereka amuah manafakahan. Baa dunsanak ambo siko, cubo tanyo ambo jawab. Lai awak diagiah dek Tuhan razaki? Lai ado awak barazaki? Lai babawo ka surau? Ha, sadakahan kini ko, tuak ayah Yunduak dulu. Beko ndak ka ambo doh, Bapak Ibu. Ambo salah lah bantuak ko tu, jauah nah Piaman mancari pitih mai. Ko manyadakahan induak jo ayah urang nan tuo-tuo tu ndak ka sampai gai tu tongko. Kalau ndak sampai, salamo ko manyadakahan urang tuo-tuo, ado babaliak pitih tu liak? Ah, tando sampai tu. Ko ilmu logika ko, dek. Nyo kalau ndak sampai, pasti babaliak. Misalnyo amak maningga, disadakahan dek anak amak. Ko ayah ambo lah bapulang, batua lah sadakah 10.000. Kalau ndak sampai tu, mak babaliak ka ambo liak. Ado babaliak sadakah salamo liak? Ha, tando sampai tu sadakah nan tuo-tuo ko deh. Ha, niang je nak muah diam dah. Lah, itulah Bapak Ibu isi Al-Quran, Nuzulul Quran. Mudah-mudahan Bapak Ibu dengan sedikit penyampaian, barakaik guru sampai Nabi rahmat Allah, barakaik acara Nuzulul Quran, sagalo musibah di kampuang ko ditulakkan Allah. Amin. Sagalo pinyakik dicegahkan Allah. Razaki awak dilapangkan Tuhan. Awak saiyo sakato, nan di rantau salamaik pulo. Mudah-mudahan, amin, amin, ya rabbal alamin. Talantuangkan ayat, tasingguangkan turun, minta maaf lahir dan batin. Sagalo jamaah wirid, ambo ulang liak, Mak Ipin, bahwa mulai wirid nanti ari Gabaan nan katigo sudah sumbayang. Awak sumbayang jamaik, itu kan, ka baa, ka baa, ka baa. Itu kito wirid nanti di Kota Pariaman. Jadi, Tuan kananyo, tasingguang ka turun, bapak-bapak, mandeh-mandeh, duduak dunsanak ambo umumnyo di siko, minta maaf lahir dan batin. Sabalum minta maaf, ambo lah mamaafkan kito sadonyo. Mari kito basamo, libakan maaf.